Салам, сабийле. Бюгюннгю темабыз ашауну джоругъуду. Адам кесин тута билирге керекди къайда да. Джолда джюрюгенде да, школда да, къонакъгъа баргъанда да, къонакъ келсе да, дагъыда эм бек къалайда да тутаргъа и ашауну джоругъу. Ашауну джоругъу деб не затха айтабыз? Ма бюгюн аны билликбиз. Ашагъан сагъатда адам кесин къалай тутаргъа керекди? Къалай сёлеширге керекди? Кёб сёлеширгеми керекди, аз сёлеширгеми керекди? Кесинг алыб, ауузланыбмы башларыкъса, къатынгда адамгъа берликмисе, ма аланы барын билген этерикбиз. Андан сора да ма бу сауутланы къангада джазгъаныбыз, къангада салгъаныбыз, сауутланы къалай салыргъа керексиз. Ма сиз школда боласыз, кафеде боласыз, ол баргъан джеригизде ма бу чанчхыны, къашыкъны къалай тутаргъа кереклигизни билген этерикбиз бюгюн. Ангыладыгъызмы? Стол, къашыкъны, аякъны къалай салгъанын билмейсиз. Алайды да, сизни ма бу къашыкъны, аякъны къалай салгъаныгъыздан, чанчхыны къалай салгъаныгъыздан, ол сизге хант келтирген адам. Хант келтирген деб кимге айтабыз? Официант. Билген этерикди ол. Сиз джаратдыгъызмы, джаратмадыгъызмы? Экинчи шуурну сакълаймысыз, сакъламаймысыз? Ма биринчиси, къангагъа къарагъыз. Къалай джазылыб турады? Мен энтда ашайма деб. Ма муну сиз ангыламай къоймагъыз деб, башха миллетни тилинде да джазгъанма, къарачайча да айтама. Мен энтда ашай турама. Ма бычакъны ма былай саласа столгъа, ма бу джанында чанчхыны саласа. Кёремисиз, къалай салынады? Амина, артда сызарса, бери тынгылагъыз. Ма бу заманда не айтылады? Мен энтда ашай турама, табакъны алыб кетиб къалалла да, табакъны алыб кетиб къалмагъыз, мен энтда ашай турама деб кёргюзтеди. Андан сора экинчиси, ма бу салыннганны чанчхыны баш джаны бла, бычакъны да баш джаны бла былай салсагъыз, ол мен солуйма деб кёргюзтеди. Табакъны ашай тургъан, ауузланнган дербиз. Ашай дегенден эсе ауузланнган деген айры сёздю. Мен ауузлана турама, табакъны алыб кетме деб кёргюзтеди. Ангыладыгъызмы? Андан сора мен экинчи шуурну сакълайма. Ма, биринчи хантны, шорпаны ичдигиз да, экинчи хантны да сакълаб турасыз. Ол заманда къалай салынады? Бычакъны ма былай саласыз, къангада кёребиз къалай салыныб тургъанын. Андан сора чанчхыны да саласыз юсю бла. Кёремисиз бери? Ашаб бошайсыз андан сора. Ашаб бошагъанны къалай салыргъа керекди? Бычакъны ортасы бла саласыз, чанчхыны да къатына саласыз. Сизни аллыгъызда табакъ ма былай турса, сиз ашаб бошагъан, ауузланыб бошагъаныгъызны биледи, алыб кетеди ол сизге шуур салгъан адам. Андан сора сиз хантны джаратдыгъызмы, джаратмадыгъызмы, аны айтыб айланыргъа керек тюлдю. Ма бу сауутла бла билген этедиле. Чанчхыны, бычакъны чанчхыны ичине ма былай кёнделен салдынгмы? Ма, ичине салыб, бычакъны ма былай салсанг, билген этеди. Мен хантны джаратмайма дейсиз. Ма, бычакъны ичинде болады ма бу. Мен хантны джаратмайма дейди. Мен сизге, ма былай кёремисиз? Ма былай этиб, ортачыгъында, ма былай салдырсагъыз табакъны ичинде, хантны джаратмайма деб билдиресиз. Сизге хант салгъан адам ол хантымы джаратмагъанды деб билиб къояды. Андан сора джаратханыгъызны къалай билдирирге керекди? Ма эм ахырында. Бычакъны саласыз сабын сол джаныгъызда бери айландырыб, чанчхыны да бери ёрге буруб саласыз. Сиз билдиресиз хантны джаратханыгъызны. Ангыладыгъызмы? Энтда къайтарама. Баргъан джеригизде, кафеде, къонакъда сизге хант салгъан адам сизни чанчхыдан, бычакъдан билген этеди. Джаратханыгъызны, джаратмагъаныгъызны, ауузлана тургъаныгъызны, ауузланыб бошагъаныгъызны, барын ма бу табакъ бла, къашыкъ бла, чанчхы бла билген этгендиле. Къарайбыз. Мен энтда ашай турама деб кёргюзтеме. Солуй турама. Акъыртын-акъыртын, заманы болгъан адам аз-аз солуй-солуй да ауузланады да, аны кёргюзтеди. Андан сора экинчи хантны сакълайма дейди. Биринчи хантны ауузланыб бошадыгъызмы, бошамадыгъызмы, экинчи хантны сакълайсыз да, бер деген, экинчи хантны беригиз деб билдиргенди ол, магъанасыды ол ма бу. Къашыкъ бла чанчхыны ортагъа салсагъыз, бошадым ауузланыб деб билдиреди. Чанчхыны ичине бычакъны салсагъыз, чанчхыны ауузуна бычакъны саласыз, ол джаратмагъаныгъызны билдиреди. Бек джаратханыгъызны да бычакъны баш джанын саласыз сабына, чанчхыны да къатына салсагъыз, мен бек джаратдым, татымлыды деб билдиреди. Ангылаялдыгъызмы? Сорлугъугъуз бармыды? Джаратдыгъызмы? Энди эте турлукъмусуз былай? Ауузланнган сагъатда эсигизде бир болсун. Ма бусагъатда кёбюсю, ма баргъан джерибизде, хар джерде кереклисин узалыб, кесине алыб, ауузланыб тебрейле. Алай этерге болмайды. Алдыгъыз, татлы затмы аласыз, кёгетми аласыз, къатынгдагъына бересе, биринчи онг джанынгдагъына бересе, андан сора сол джанынгдагъына бересе, сора кесинге алай аласа ауузланыргъа. Ол ишленмеклиги болмагъан адам алыб кеси ауузланыб тебрейди. Андан эрши кёрюннген джокъду. Кесинг ауузланыб тебрегинчи, къатынгдагъылагъа бер. Ол къатынгдагъы уялыб тура эсе уа, сора ол къатынгда болмайын, арлакъда эсе, сен аллыкъ, ётмек кусокму, гырджынмыды, башха татлы затмыды, кёгетмиди, аны юсю бла ары узалыргъа болмайды. Анга айтхан этесе, меннге бир узат дейсе. Ангыладыгъызмы? Ма алай къараб турсанг, уллу адамла ары узалырла къолларын узатыб. Бу джанына узалырла, меннге бир узатыгъыз дерге керекди. Ангыладыгъыз? Сора ауузланнган сагъатда кёб сёлеширге керек тюлдю. Эрши кёрюнеди. Къычырыб сёлеширге керек тюлдю. Акъыртын, ариу. Ауузланнган заманда къалай тутаргъа керексе кесинги? Сыртынгы тюп-тюз тутаса, сыртынг муккур болуб, табакъгъа ары ийилмейсе, сыртынгы тюз тутаса, башынгы иесе. Башынгы иесе да, адетде ауузланаса. Сора бир кере къабарыгъынга уллу къабхандан эрши кёрюннген джокъду. Эки кере, юч кере къаб. Ма былай ууакъчыкъ этиб, хычынны болсун, алыр затны, къолунг бла аллыкъ затны, бычакъ бла, чанчхы бла алыр затны. Чанчхыны бла тутаса, бычакъ бла кесесе. Ма аны бла ууакъ-ууакъ къабыб ашагъыз, ууакъ-ууакъ къабыб ауузланыгъыз. Уллу къабхан айыбды, эрши кёрюнеди. Къабхандан сора Къалай чайнаргъа керекди? Ауузларын ачып, ма алай чайнайла. Кёбюсю миллет десем, ийнаныгъыз. Эринчиклеригизни къысып, эринчиклеригизни джабып тургъанлай, ма алай чайнаргъа керекди. Ангыладыгъызмы? Чавкать дейбиз тилде да, башха миллетлеча. Вот, эрши ашамазгъа, мушулдамазгъа, уллу таууш этмезге, суу ичген сагъатда тартып, хауа тартып ичмезге, уртлап-уртлап, бир ызгъа ичип ийген айыпды. Ол саулукъгъа да аманды. Уртлап-уртлап, алай ичерге керекди сууну да. Глоточек, глоточекле этип, алай ичерге керекди. Андан сора, вот, башыгъызны ийдигиз, сыртыгъыз тюзелип, къолларыгъызны къалай тутаргъа керексиз? Машалла сизге. Къолларыгъыз, ма бу джикчикле барла да, джик, мандан ёрге чыкъмазгъа керекди. Къолугъуз, джиклеригизни чыкъмай, чыналарыгъызны, локоть, чыналарыгъызны столгъа салмагъыз. Столгъа салсанг, бир къауум адамгъа къарасанг, столгъа джатып алай ашайтдыла. Не уа бир джанларына аууп алай ашайла. Болмайды алай, айыпды. Аллахдан да, адамдан да эрши да кёрюнеди. Сен ауузланнган сагъатынгда, ауузланып боша да, андан сора ол чынаны да салып таянадыла къолларына, ушакъ этедиле. Но ауузланнган сагъатда уа чыналарыгъызны салып, бери айланып, ауузугъузгъа элтип къолларыгъызны, алай ауузланмагъыз. Ангыладыгъыз? Биягъында да айтдым, кёп сёлешмегиз, уллу къапмагъыз. Чанчхы бла ашарыкъ затыгъызны къашыкъ бла ашамагъыз. Къашыкъ бла ашарыкъ затыгъызны чанчхы бла ашамагъыз. Ангыладыгъызмы? Андан сора, сабийле, энди ма джыйыннга да барасыз аналарыгъыз бла. Уллула да барсыз, гитчечикле да. Хурджунларына джукъла джыйып, ол столдан сумкагъа джукъла салгъан, андан уллу айып джокъду. Сен алып баргъанынг бла ёмюрлюкге аны бла джашамайса, ол адамны кёзюнде къалып кетеди. Къалайгъа барсагъыз да, къонакъгъа барсанг, ол юйню иеси сеннге не саллыкъды. Салмаса да, сен аны алып сумканга салыргъа болмайды, айып болады. Джыйыннга барсагъыз да, алып, ол сумкагъа салып, джыйып тебрегенден эрши кёрюннген джокъду. Аллай адет болмагъанды. Вот биз не затны айтабыз? Намыс, адет, Къарачайны ариу адетлерине юренебиз, ариу халисине юренебиз. Кесинг тойдургъунчугъа дери, ма алай айтханыма айып этмегиз. Ох, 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 бир бек тойдум. Ма алай сёлешгенле барла. Алай сёлешгенден айып джокъду. Тойдум деген болмайды. Ауузландым. Ауузланнган сагъатда къалайгъа барсанг да, бек тояргъа болмайды. Ашхынны юч этип, джартысы толса ашхыныгъызны, болады. Бир кесеги суудан, бир кесеги ашдан, бир кесеги да ачлыракъ къалыргъа керекди. А, ма, например, тётеннге, затха барсанг да, алай неме, бек тояргъа керек джокъ да. А тётенг зат заставлять этип ашатсала уа? Ашамайын боллукъ тюйюлсе деп неме этселе, сен аны разы этер ючюн кесинг ач эсенг, бек тояргъа болмайды, аны разы этер ючюн къабарыкъса. Ауузлан, эт разы. Но разы этеме деп а, эрши кёрюнеди. Аны да, аны да, аны да, сау бол, атанг эгечимиди, ананг эгечимиди, кимди, сау бол, мындан ары ашаялмайма. Хар сёзюгюзге, анагъызгъа болсун, хо да джууугъумду, эгечимди, анамы эгечиди деп къарамайын, хаман кесигизни ишленмеклигигизни кёргюзтюгюз. Кесинги ишленмеклигинг — это воспитание. Ангыладыгъызмы? Сау болугъуз. Аламат хант. Шуурну джаратмагъаныгъызны билдирмегиз. Ашамайын къойсанг да, аламат эди, иги эди. Джаратмагъанынг, ой, тузу джокъ, шибижиси джокъ. Ма аллай сёзле айтыргъа джарамайды, болмайды. Андан сора, къызла, эм бир къыйналгъаным, ма бу джыйынлада болсун, джыйылгъан джерде болсун, бизни миллетни биринчи хантлары хычынды. Алайды да, хычынла талай къауумгъа юлешинедиле. Талай тюрлю хычынла этиледи бизни миллетде, шукур Аллахха. Ма бу арт кёзюуледе мен кёреме хычынны буруп ашагъан. Ма хычынны тёрт кесиледи да, ол кесилгенни къолунг бла кесек-кесек алып, ауузланмайын, ол хычынны буруп, алай къабадыла. Мен сизге къагъытда бир кёргюзтейим. Не бек ач эсегиз да, алай бир этмегиз. Ол гырджынны, къалай айтайым, гюнахлыгъы да барды, алай бургъан, ушагъыусуз къой эсенг, мен сёз тапмайма, къалай тукъум айтыргъа, асыры къыйналгъандан. Ма бу хычын кусокду. Ма бу хычын кусокну ма былай бурлукъдула да, ма былай буруп, ма былай буруп, ма былай къапханла бардыла. Но ол къалайгъа баргъан затды? Къачан болгъанды бизни аталарыбыз, аналарыбыз, къошда болсун, тауда, тюзде болсун, буруп хычынны, гырджынны былай ашагъан адет ёмюрде болмагъанды. Эмма бу бар дунияда не да тюрлю шууур да барды, кёресиз. Не тюрлю хант да барды, омакъ хантла да барла. Ну, аладан барындан ауузлана тургъанлайынга да, дагъыда ол гырджынны къачындан къоркъмайын, ол гырджынны былай буруп, былай буруп къапханны кёзюгюзге бир кёргюзтюгюз. Сиз ашаймысыз алай? Былай буруп ашаймысыз? Тюзю бла. Ашамайсыз. Машалла сизге. Ма муну ма былай къыйырчыгъындан джырт да, эки кере къап, бир кере къабарыгъынгы. Уллу-уллу кусокла къапма. Ол да эрши кёрюнеди. Не къадар гитчерек, гитчерек, дженгил-дженгил, ашыгъамыса школгъа, ашыгъамыса ишге. Гитчерек, гитчерек, дженгил-дженгил чайна. Уллу къабып, аны да буруп ашап, ол ушагъыусузду, ишленмексизликди, адепсизликди. Ашхынынга да аллай бир кюч джетеди. Андан сора барды, сиз меннге аллай соруу берирге боллукъсуз. Къолубуз бла ашамайын, хычынны бычакъ бла, чанчхы бла да ашагъанла бардыла. Хо, анга да хоума. Не ючюн? Джыйылгъан джерде эсек, джауу агъарыкъ эсе, къолунг бла тиер мадарынг джокъ эсе, чанчхы бла тутуп, ну, хычынны алай ашалмайды. Ну, аллай джерде, мадарынг болмагъан джерде, бычакъ бла бир учукъ кесип, къабаргъа, ауузланыргъа боллукъсуз. Хычынны ичинде этин, ол этге къолунг бла тийип нетмейин, бычакъ бла кесесе ариучукъ, чанчхы бла къабаса. Сора къапхан сагъатыгъызда, ауузланнган сагъатыгъызда да, айтханыбызча, башыгъызны иесиз, сыртыгъызны тюзетип, сыртны тюзетип, не айтабыз? Осанка да, осанкангы тюзетип, ма алай ауузланаса. Андан сора хар шуурну да, хар ашарыкъны да кесини джоругъу барды. Эт келди эсе, джыйында, къонакъда боласыз да, къонакъгъа сизни, сенден тамада бар эсе, сен узалып алмайса. Ол сенден тамада сеннге юлюш этеди. Сюек, бир сюек салынды да, бир сюек салынады. Ол сюек, ну, орта илик дейик, джауурун эр кишиге салынады, тиширыугъа саллыкъ тюлдю. Орта илик, ногъана, ашыкъ илик, ма аланы бери алып аллыгъызгъа къыйырындан тутуп ашап башларгъа джарамайды, ишленмексизликди. Энди мен ол кёрген затларымы юретип, кёрген затларымы, уллу къызла, уллу ишде ишлегенле, ма алай айтхан джерле болалла. Меннге ол кусок этни бир бер, меннге бу кусок этни бир бер. Алай айтхан учузлукъду, айыпды. А айып дегенни уа унутуп къоядыла, ашарыкъгъа джетсе. Сен ашарыкъ бла, ма ол алайда кёрюп, андан сора сен ол адамны кёрмейин, талай заманны ётерге боллукъса. Ма ол ашагъан заманынг, ауузланнган заманынгы ол башхала ма аны кёзю бла кёрюп турлукъла сени. Ангыладыгъыз? Ол ашауну джоругъу бир да эрши кёрюнеди. Бир да ариу кесин тута билген, андан ариу кёрюннген, андан иги кёрюннген, ишленмеклигинги кёргюзтген, анга багъа джетмейди. Суу ичген сагъатыгъызда. Энди биз ол дерсни, ол темаланы этгенбиз да, вот, ма кружканы къалай берирге керекди. Кесинг суу ичип тебиредингми? Ол суу ичген сагъатынгда алып кесинг ичип тебиреме. Къатынгдагъына айт. Ичемисе суу де. Кесинге биринчи, ма былай кружкагъа къуйгъанынгдан эсе, ма биринчи кружка, сабы джокъ эсе да, ма былай кружканы. Биринчи кесинге къуйма. Ангылаталамамы? Кесинге къуйма. Онг джанынгдагъына къуй биринчи. Андан сора сол джанынгдагъына къуяса, артда кесинге къуяса. Кесигизге къуйгъандан сора да, сабийле, былай алып ичип тебиремегиз. Ичемисе деп соругъуз. Аны кесини аллында барды сууу. Сиз адетни билирге керексиз. Тюз къонакъгъа баргъан, джыйын джерде тюл, къалайда да болсун, къалайда да. Къатыгъыздагъына ичемисе деп сор. Юйде атагъызгъа, анагъызгъа да. Ичемисе, атам, ичемисе, анам? Ма алай соруп, кесигиз алай ичигиз. Сора андан сора эм бек тилеригим да, айтырыгъым да, сабийле, ёрге сюелип, ёрге сюелип суу ичмегиз. Ёрге сюелип суу ичген да адепсизликди, саулукъгъа да аманды. Олтуруп ичигиз. Олтурургъа шиндик джокъ эсе, олтурурча мадарыгъыз джокъ эсе, ну, айтайыкъ, школда дейим да, школда олтурургъа шиндик джокъ, немеде, коридорда суу ичесиз. Мадарыгъыз бар эсе, сизден кёргенни башхала этерле, чёгелеп ичигиз. Ангыладыгъызмы? Чёгелеп ол къалайды? Присесть. Чёгелеп суу ичесиз. Анга кюлген сабий, ол уже биллик тюлдю. Ма ол экинчи кюн ол да чёгелеп ичерикди. Саулукъгъа да игиди, къарагъан кёзге да игиди. Так положено, ма алай керекди. Ангыладыгъыз? Мадарыгъыз болса, олтуруп, олтурур джер болмайын, школда болсун, къайда болсун, чёгелеп суу ичигиз. Энди ол чагъы, сенден тамада сёлешген заманда аны аузуна чапма, ашаргъа олтурсанг а, джутланып уллу къапма. Ма сенден тамада сёлеше турады да, кёп адам сёзге тынгылай билмейди десек, ийнанырсыз. Энди кёп адам деп мен саулай демейме, сабийлеге юретир ючюн. Уллулада да барды ма ол хали. Уллу адам сёлеше тура эсе, аны сёзюн бёледиле. Башха миллетдеча диалог дейбиз да, ол диалог. Диалог, сёлешгеннге тынгылап, ол да ишленмекни биринчи шартыды. Ол сеннге сёлеше тургъан адамгъа сёзюн бошасын да, тынгыла да, сен да алай сёлеш. Сёзюн бёлюп тургъан ол айыпды. Ма аны джазылгъанды. Сенден тамада сёлешген заманда аны аузуна чапма, ашаргъа олтурсанг а, джутланып уллу къапма. Айтханыбызча, джутланып уллу-уллу къабып, уллу-уллу ашаргъа болмайды. Дженгил-дженгил аша, ауузлан. Ну, хылымылы ашама. Тамададан эркинликсиз тепсиден туруп кетме, кесиме тапды деп адепсизлик этме. Джыйында тамада эркинлик бергинчиге дери, къонакъда олтуруп тура эсенг да, эркинлик алмайын туруп кетерге болмайды. А кесиме тапды деп а, не уллу къабып, не сумканга конфет, къалачны къуюп, не хылымылы, шаша, аллай затланы да этерге болмайды. Мен кесиме тап нетейим ансы, ким не сюйсе, аны айтсын. Аллай сёзле да эшитиб къоябыз. Огъай, мен ач да болайым, ол кюн бла джашаб къалмайды адам. Мени адам аман айтмасын ансы, мен алайдан бир кесек ачыракъ кетгенликге бир зат да боллукъ тюлдю. Алайды да, къонакъгъа баргъан джерингде бек кечге къалма, тепсиден урлаб алыб, хурджунунга джукъ салма. Ма ол биягъында айтханыбызча, энди урлагъан деген, ол биргесине элтген, биргесине салгъан бир дерчик кёрюнеди. Ол аны магъанасыды. Ортада табакъны кесинги аллынга тартма, этин ашагъан сюегинги шорпа табакъгъа атма. Не затды ол, къызла? Не затны айтама мен? Ма ауузланнган сагъатыгъызда бир да эрши кёрген табакъны ичине конфет къабугъун, банан къабукъну, ну, не зат ашагъан сагъатда, не зат мусоргъа атыллыкъ затланы ол ашагъан табакъны ичине салыб, салыб, салыб баргъан этелле. Алай этмегиз. Бир да эрши кёрюнеди ол. Ма салфеткала бардыла да аллыгъызда. Ма ол салфеткадан джайыгъыз да, ма ол салфеткачыкъны салыгъыз да, ма аны ичине салыгъыз. Ол салфеткачыкъны да ариучукъ буругъуз. Бур да табагъынгы джанчыгъына сал. Ма бу табагъынгы да, ма ол салфетканы джанына, ма табагъынгы ма былай къыйырчыгъына сал. Юсюне къалама. А юсюнде уа ашаб салат, къайдам, башха хантланы ашай тургъанлай, ауузлана тургъанлайгъа къалады да ичинде бир кесек, ариу къалмай саулайын да бошадыгъыз эсе да, чанчхыгъызны салфетка бла сюртмейин салмагъыз. Ол хант джугъу болуб, ашарыкъ джугъу болуб, ол аузунг бла къабханда, ол да терен кир болуб, ма ол да ишленмексизликди. Ауузланыб бошадынгмы? Салфетка бла сюрт. Дагъыда да бир кесекден ауузланныкъмыса, дагъыда да сюрт салфетка бла. Бычакъ бла кесгенмисиз? Бычагъыгъызны да салфетка бла сюртюгюз. Не къадар ариу, не къадар кирсизчик ауузлансанг, къарагъан кёз да бюсюреу этерикди, кесинге да, кеси кесинги да сюйген этериксе. Ангыладыгъыз? Сора ма алай бошаб, уже кетебиз деген заманыгъызда салфетка бла ма былай башын джабыб къояргъа боллукъсуз. Ма ауузланыб бошадыгъыз да, ма бу салфетка. Салфетка бла ма былай башчыгъын джабыгъыз да къоюгъуз.